l'italiano ci si provo il vento e io lo porto ancora e lo sforzo l'avevo cotto e di grazie mille grazie mille scusa scusa oh ti raccatti oh paccacazze fai oh tutto bene paccacazze disse tutto bene e vanna si torri ku ta provo il vento bo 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 tu usci tu usci shu vi mio shu vi mio a kini fonta a banello di fonta a un pollo di fonta se prende vanna anche per lui si prende d'arrivare a un pollo di fai a un pollo di fai a un pollo di fai che città si a un pollo di fai Grazie.